Hello so pite ho nabon chawin sun pha nilha pha jan pha chuting le jingka pha ken bole tunia zong tusim ngai ki thidinga nahong jeun ama se penin pathen thang wanam hlang tunia zong golu tusim ngai ta khat en se du hi tusim cho hi le singcha te tusim hi o tusim sei pan tau te le masang lai jin hlomi khanin kang a he in a hi le a hoi ki dang ta khat a hin he do in aman kang cho hoi asabe se jingin hitabang hoi chu kang anei dem atin kamtin khotina achele le jing a hi hita chu achele le kho khane hin chapang ho kang an ki ka mun LHOMINU zong chun chapang ho la chu chin chapang ho kang chu le ama kang chu ate le jingin hi aman zong ama kang tabang hoi kang dang chu amu zo ta pon hi ama kang tabang kang chu amu zo lo pha chun LHOMINU chun akang chu chapang ho vet se na hi le chapang ho ka kang tabang hoi mi him om dem ati le ni mei chapang khanin nge hi ding ham nang kang hi pi ham ka khosungowa golang khat a hoi wa noiza ki thang na za kha lo ham a hin tin a hi le LHOMINU zong atu sei chu za pha chon atha nom be se jengin alung hlawa pha abang jingin hi LHOMINU chun nu hiu chan chapang nu za chun a hi le ka kang sanga hoi zo ding golang chu koi ham atin a hi le chapang nu chun ka SINGCHA hi antin hi LHOMINU chun a hi le no SINGCHA chu tunia hoya che am kamu nom wal jenge ain titan hi chapang nu chun tunin alom nu te ni to lowa akonu ve ain tin ai le LHOMINU zong chapang nu chu lo lampi lang chu phat tai na kil sa ta ne hi aman zong lo lampi lang a chun a chin lampa ma thingchung khan hin pa cha hoi ta khanin sahi pa bangin ana ta na hi nilha che phat hong hi phanin SINGCHA zong chu alom nu te ni to hin lai la hlon phanin kidai to ko min lampi chu asawlam achomlam hepalowin thanom tein inlang cho hin zon tawin hi itya chu hung le alom nu te ni chun lampa ma thingchunga sahi pa acha chu ahin molhon tan amanin zong hoi asabe se honin SINGCHA za chun heu SINGCHA thingchunga ke sahi pa acha kho negalo pi hlonin ahoi wal jengi ahin tin amani chun SINGCHA ko ma chun asaitan hile SINGCHA zong pa cha loading chun thingchunga chun agagal tan hi thingchunga cho ga akal le pa cha cho hoi che jengin alom nu te ni chun kaden he SINGCHA hoi che jenge hin lo loi zo atil honin aki chom jing honin hi SINGCHA zong pa cha cho khat vele ahoya khat vele amolji cho pa cha hidingin zong agyal tapon alung anom tapon angkum kit tan hi SINGCHA angkum kit pa chun alom nu te ni chun heu SINGCHA ipidangan hin lo hitam anati hanin hi le aman zong khozong jing ding hitai jing hla ting lo naw hite tin akilep tan hi alom nu te ni chun loading asom te hon phanin SINGCHA zong a hi le nangnin galo thonin tina soltan hi amanin zong sahi pa cha choi asa be se hon ji chun pa cha loading chun aga che hon tan hi pa cha loading a alom nu te ni aga che hon pha chun pa cha cho amol che jengin ahoi moji tan hi hitia cho pa cha cho abang le amol zia abang le a al ji cho SINGCHA wang chun pa cha hidingin aging chat pon ahin la alom nu tenin ha sol kho be se jing hon phat chun SINGCHA zong khaw sau ta khat aga sanin akonga phat tai na khenin
alom nu te ni cho hau mong lang kha cha tu se in phat te in sahi pa cha loading chun thing chong chong ka kal kip ta ni hi SINGCHA zong sahi pa cha loading a thing chong aga kal kit pa le pa cha cha hoi che che jengin alom nu te ni chun ka den heo SINGCHA hoi che che jengi hin lo loi loi jin atil honin a khaw tu ding don ta lovin a khut aki be be jeng honin hi SINGCHA zong lung thilo sa san pa cha cho aga alo le LHOMINU chun SINGCHA cho aban chengin amanin van le min aleng man pi tan hi SINGCHA LHOMINU na lo mang phanin alom nu te ni yong chu alona je hlan da pon kapum pumin inlang hong lo hong tan hi amani yong chu athilum dan cha gyal han le amani thimo hi han chon khe do in au SINGCHA in khaw atu dinga sei han hepalova amanin akhut an be be an ki pal han jia chu au SINGCHA chu akila so hlan tan ti chu aki yal do hnanin zan jong imu thailovin hi ti chu hin khona mang hlan tan hi LHOMINU zong SINGCHA chu hoi asabe se ji in tha ne ding chu ai tan butui metui holin hun pe in akiwa tan hi LHOMINU itabang metui butui hun pi wang chun SINGCHA la na ji da pon gen thei te in tan hi SINGCHA lunggel hi LHOMINU che do ka a ungzam ding bo alunggel hi zingin LHOMINU hin pa ma che do ting kahongwa ding hi ati nile hongge jin kahongge ding ati ni khole hongwa jin ita cho pha chom khat set an ne lo tu don lawa jing pha chun LHOMINU zong SINGCHA cho dong tan hi a hi le bulan na da pon tuila na don nom pon na in langa no uma chu ipi ban ne ji ham atin adong tan hi SINGCHA zong LHOMINU za chun vo happy kaina kom lai chun kain ko ten zo langa chi jiwin tho siwai bung vai beng khanin agaman jiwin hichu kaki kana kani ji hi ati tan hi LHOMINU chun tho siwai bung vai beng khat set pi chu oya ka gala ding ham atin alungdong le jing tan hi SINGCHA tho siwai bung kane ji ati ji chun ni khat hi LHOMINU chun vai beng khat ake po in SINGCHA dunia hi ka hongge ding hi atin tho siwai bung manding chun akondo tan hi ichini hin gamlata che ding chu SINGCHA anaza mangge nenti atin popam khana hin aga akipe kara he hunin tho siwai bung hon akal ka hin vo che chui phanu chun aman zap zamin ama hin khat ve zamin aman zap zamin tho siwai bung chu khut dim khat hin manin hongnun pa chun SINGCHA cho petan hi SINGCHA jong tho siwai bung kaneji ana ti ji chun LHOMINU mu muding chun akikanin neta na hi SINGCHA zong LHOMINU muding chung lungmong te nom tan LHOMINU zong SINGCHA chan chomu phanin atha nomin alungmon pi le jing tan hi ni khat hi LHOMINU chun SINGCHA za tunin tho siwai bo holin chekit ningi tunin wang hungwa chal tawe tang atin vai beng khat age po do en lungmong te na che ta na hi LHOMINU ache do hin SINGCHA jong ong ki pat kinin ong zam tan hi le lengpa te khu khopam khat hin kolpha khat hin thinglon khat anapu in aga phapa tan hi SINGCHA jong kolpha pa za lampi ne otnin tia thumbe aseya awat lo phanin SINGCHA jong alohang tan lampi ne on in kati cho hello ham ginne ya hungza ma ka hi chume atin hile kolpha pa jong chun chutia ginne ya hungza man hile ka keng pi hi chot phain lang ka sambu ching ne mang le chun nei thing le chun ka khotongin hungki do thang ting ka vun hi kya le chun chiotile hingta na te ahin tin hile aman jong asei bang chun akeng pi chot phain asambu chenga manin athin le ahotongin ahungki do in
aman jong kol pha pa vun chu aki a in athing put chu apun chom khat aka che le LHOMINU chun ahin papa tan hi LHOMINU chun van le ma hung lengin ahin pha pan pha chun ato a kon chun aluge anna in hi le alu apat atoge chu anna kinin SINGCHA gim lanam kol pha gim lanam anama nam chu a he do thilo phanin phatta he chet lo ji chun da pate chon ni khoting kihana te atin LHOMINU chun adal hatan hi SINGCHA jong cho che leng te khopi cho phatan aman jong leng pa inoya chun awa lonin a no ham aga thoin leng pa na cha te za a no khanin inuya ham kho gamanut tangu ahin tin a hile a cha te nunga asagi hola neu pe nu chu aga chin hi le achanu chun kol pha pa hi zahi aga tin hi le leng pan jong hin pulut tawang hin pulut lang hong chabe a gi sa tangung jingka ting lo hongin ki sol ne veta atin achanu chu ahin pui do in hong cha songa gi sa tawin hi ajing ko hongwa phanin SINGCHA chu lo hong dingin lo langa sol tawin hi SINGCHA lo langa lo hong dinga akoi ta je uchun nisia ne ding bu chun aga tha jing ding angai tan ache ding leng pa chanu ho chu anu ma jong omji ta povin ada adoijin bu chun tha ding chun ahin kai do pen chu lo na aga pha tingule kol pha pan na bu chun ungkila in aga ati jiwin aga ta tho su tho jiwin hi SINGCHA jong bu chun hong kita nga na pana chu akilo to pe ji a alo do kham cho ni ji bo hi ni khat hi SINGCHA jong keng ke de khat asujin lo na chun khaijin bu chun hung tha ding leng pa chanu ho za chun naute ho tu alha bu chun hung tha penin nihin ko hi jong leo chun lo na aka khai keng ka de khu hin vongun lang bu chun chu hin dal ha jiwin keman hong kila ji tangi atin hi le hi chini kho apat chun bu chun tha ding che pen cho keng ka de chu aga avojingun bu chun chu adal ha peun achi nu teng akila ji a ne ji hi SINGCHA jong hi chini kho apat chun mi mu lo ka le akhol pha vun chu ni sa di chun asul ha ji in wasem khat aki semin bu sunga chun amujin alam lamin hi ni khat hi SINGCHA bu chun tha denga ahunga amhola a leng pa te chanu ne pe nu chu akap atho min ahin sol ki tawin amanun jong chun lo na ge phanin bu langa gosem gin chu aga jatan kol pha pa hin ipi bol ham tin gu thim chan ave hitan achang le in aga avet le SINGCHA chun akol pha vun a chu ain sulhan alam lamin hi le bu sung chu asal wa seng sung jengin hi lengpa chanu ne pe nu jong hin hoi asa wal be se chun adei chatan gu thim chan ake tol thokenin keng kade chu agawa in nidanga kom velbon num lo chu ichini chun abu chun chu bu gen ga tha pe tan bu sunga chun agalu le SINGCHA chun kol pha vun chu anakya akenin anatowin hi ama nun jong SINGCHA za e o tu jing ka hi ani ne khom ding chu ahin tien bu chun len ta khat ka hin chu ni atin abu chun chu alhamin hungu he o bu ne ta hite aga atin hele SINGCHA jong cho ke koi to an ne khom thei jong ka hi boy chutia ne khom ding jong le kena chomin ne nang atin hele amanu jong eni ne denga bu chun len ta kin chu na chu atin acham lo chun bu cho ne khom pi ta na hi hichini kho apa chun ni sen bu chun lin ta ata an chun ji koi ma cha sol ngai lo helin bu chun cho abeng bangin ka sim ji in
aneu pe nu chun lo langa thanom ten achi dan hi pha chom khat zo phar hin hi chinunga nu hi ong kinat satan hi chima sanga chu SINGCHA le aneu pe nu hin lungthim anagon han tan hi SINGCHA hi amang ki im do thailawa lobu a chu aneu pe nu ta anom khom teng le hin avoi vun sil cho te sapu vun chu akisu hla adong munut akingai lu akilung sit pinu te hin nom ta hin khunuma anaman ji hitan hi iji a cho au ten mi hi kidang asa ju hin masanga chu koi macha chinom ji lo hin anaw nu achi ong cho kizen asawen heti chen om tan aile SINGCHA le aneu pe nu hi kichen ding an gon tan kicheng ding chola mi ve ding a chen kilo ma sa lo je chen lungthim ago hon tan hi ije chun pha chom kha jo pan hin nunga anu hi hong kinat sa tan I pilowa I tamanga jen wangun kadam tai ati na pen la om tapon ni khat hi anu ko ma chen kanaw I piti kajen na wangun kapa do me natin natila na sa tapon ole gol nga ya khat to ni ham aga atin hi le achanu chong nu jin hi le anu jong athanom be se jengin leng pa ko ma ga sei tan hi leng pan jong ka chan gol ngai hi le gol khop pe nge atin gam lata in le kha hom tan thang sampan ngai jun hi chi lenga ma hin leng pa chanun jinei ding hi je hin golang mel hoita gal hang chuting le thil bol thim ta aki hole ti cho bol hang sampan ain samtan amun hang agam gama chan ain phungjal tan hi ai wangin leng pa chanu chun ade chu SINGCHA bo chan ade hi hitia chun gamtina lengcha ho mi ho chule golang hoi ta ho chong ki khom ta ven leng pa in cho atul azang adim se nun allet the tu jengun hi leng pan jong achanu za tun mi age kim tai nadi pen chu ije ka khot jam hi naga pu pi ding hi chuting le kaleng lallo to na a leng von hi nasil pi ding hi ti hin aga sein hi leng pa chanun jong aji khom pi cho vet le SINGCHA chu lamon ta pon SINGCHA sanga hoi mongen hi tawin a hele anuma ma chan tuni ke pa na golwa na hin hizi hin ki pa ne khoi ji chun lowa lo hong pa jong ga pui ta wango atile achanu ne penu hong nui kenin leng pa chanun jong chun ichi kol pha pa go pha nun hong nuin si pa hong achevin kol pha pa go ta vin hi kolvun silpa SINGCHA chong lut phanin leng pa chanun jong jang pen azonin a khut jam cha ga bu pe tan chuting le itia leng pan sei bang chon alung dong he tawin hi aki khomi pi asang zo chun ichi kol pha pi hin de ativin achilo sir khumun apum changin akko jengun leng pan jong avelin achilu sir khum kinun an tikitan hi le mi josen leng pa masang lai da chun ichi voivun silpa chu achilo sir khum kinun leng pa alung dong le momong tai leng pan jong achanu za kol pha pa to niki chena naki da lo ham del do tawang atin hi amanin jong titia sei pa chun he pa ne khalen hong ki si de hi atin leng pa chanu chen SINGCHA ta chun o pa ma mun khan hin adel do paunin pho bu khat akison hanin acheng hon tan hi pha chom khat set pi ong chen hon phanin da pate ahong chong chon tawin iji chon ki bol na dinga jutin watin chule mihim sanam kim ahong ki khom tan hi chon ki bol na chun aleng thei kitiza chunga leng alamun mihim le sajau si tola alamun hi SINGCHA ong cha thanom walin ahong lam le akol pha vun chu aza anoi them khat ahin kitum e in
ahung va la jeng in hi le mizo sin kol pha pa hi lo cho hin he do tawin zo pha nin leng pan jong sing cha za nawan ko hinang lam temin ain ti tan hi sing chan jong leng pa za leng pa keiman hi chi ka kol pha vun hi moa ka hi poi gin khat kani zia ka hi chutia sut hen lang lam le nei ti leo meilhum mun thumas se mun lang alai longa lamwal kol na thei jun long mei chu akong phar pe tat le achat thei jo sin helhon khat che ki patnun lang lam nangi ati tan hi leng pan jong meilhum na sta khat ati se in mei kong chu ahong phat pe ta chun mizo sin mei hol khat che ki patnun anga ta ven hi miyo se ki ko to phanun singchan jong awan hin su hla le a em seng sung jengin singcha hungnam phanin alim hoi to alam thim to mihim te gu hitalovin zu lewa nam kimin jong avet num so ken hi singcha chu alam wangin lunglunin lam te te pon aji chu kaw senun da pate chon ni kho anate pe ji chun kiging ta en alam tan hi ita chu alam lam le kaw senu chu singcha that ding chun anam hin jatan van le min hung lengin singcha nam hit hut wal pha vun dai hut in ain sein tija chun van li min hung leng tan singcha the ding chun bel ni san hung leng tan hi kaw senu bel ni sia hung lena chu mi chu za chun helova vei cheole meilhum songa chun avalo nun kaw senu chu athitan hi kaw senu chu athi pha chun a khup kang a hul lai khat chu agawin aleng mang tan hi kaw senu athi pha nin singcha jong lungmung ta in om tan leng pan jong kol pha te nu pa anati ana no do chu golang ho hong ki khom zar hoi ta sanga amo sanga chun hoi gam cheng cheng an hoi jatan achanu to anaki chen kha ta ye chun atha nomin alam sa jing in hele achanu nunga gup ho chu athango setan au te ho chun ahin si jivin hele anaw no jong chun ahung peng za jing in apa za hepa ka u te hon ei si jive ahin ti jin hele apan jong lam thim thim tang athang sit manu hi cho atijin hi iti chun mizo se chun amani lam chi mizo se na vet nom theil he jingun da pate chun kichai pha chun leng pan jong sing cha za ka chanu to na ki chen hon hi phat ana sot the jing ta jong le keiman golwa lo pi ta ka bol pi kil hona ne in langwa na ki puiding he tai tin atha be in golwa a bol pi ki ta na hi golwa a ki chai phanin ai nei pu chun ai nei pi chun sing cha za in na nei jam in na nei le na ina chi hete ati ne hele aman jong ka in wang cho umnan ka in ka pha lo ni kum som ni tabang he tai tun ke man ka in ga hol do in ga ting ka ga mu do ting le nang to cheng khom na hete tin a khol pha vun chu a kya kinin ai in holding chun a che tan hi singcha jong a chen hele a khomo lo ga pha aga phatan singcha jong cho athia na koi ta je uchun alhan song jong chu ana phu pi ta min hi singchan jong amal han song chunga chun chomkhat atowin husonga chun achiru nun chapang khat koma kanaw singchate in chu hoilai ham amho jong dam nawem tina dong tan hele chapang nu chun singcha wang cho athina so tai ain ko te wang chu adam chi nawe atin hele aman jong ainu chu phat te chana akil sa in aman jong ainu chu ga pha phat chun anuza happy na inova unglungin gate ga tin hele anu chun kol pha fun akya je chun an heta pon hoila kol pha khat hungwa lu na him chi do loijin atin ain del do tan hele aman jong ahi poi happy
na hung chabe in negi sa un negi sa te tin ataw taw pha chun hung cha chun alhun sa tan hi sing chan jong ain alo a ke pha chun azingin ain langa kile kenin ain nei pi cho hin ki poison anu le pa ko ma chun agalung tan hi ainu ga pha chun anu za happy na ina hung hlungin ka te aga tikenin hele anun jong hoila kwal pha khat avel vela ka in hin jot ham atin a hin del do ke tan hi aman jong happy na hung chabe a hlungin ka te tin ataw ke tan hi le anun jong hen phat sa tan aman jong ain nei pi chu to in sung langa chun alut pai hlonin in sunga chun aking alhon tan hi sing chan jong apot anga hlan anga pe ta chun akol pha vun chu aga su hla le in sung chula I am seng sung jingin anu le pan jong chun kum som ni tabang athia na koi hlan chu singcha amu ke hlan pa nin kidang asal honin athanop ji akipa ji ama hlonin singcha cho apom hlan akap kap hlan tan hi anu le pan jong acha ti sa ana anaki koi hlan chu ahinga mu hlan kit pha chun akipa be se jen honin vo chal tunga kha khat atha pi hlonin lungmong te in ke pa te in ain cheng khom ki tawen hi hiti chun anu le pa chu to lungmong ta ke pa lat thanom ta in chen phat kom phat hin hitia cho pha chom khat hong cheng tawen hi le ni khat hi ain nei pi in ko te lengte in langa cho aga chi ke hon le lampia hin sing chan ka e aso e atin lampama aga chi do le da pate chon ni khwa kaw sinun mi sala helona anavo hla naw uwa ahup kang ahul lai khat agawa an leng mangcho lampama thingkul khat chunga age changhwai ta khanin an omin icha aige pa khana na pa chu singchan jong aga la le pe chun singcha chu kaw sinun agawin athat tan hi singcha e tha chi chong lo hil phanin ajinun aga velle singcha cho thingkul ka an ki khap denin anathi tan hi ai nei pin jong chun ama cho ki pomin akap kap jing tan hi ai nei pin jong singcha da hla mi ga ko ding chula aji pa cho da hanom de pon akhon in I bakelo ding ham tin adala in a in lang wa chen mi ga kowin apa leng pa ina padu ta men hi azing khong wa ket phanin sing chalong cho hin pukenun a khowa anule pa koma aga vui ta wen hi hichan hin tunia iseyo sing cha tusim hi lungset ta le ngai lut ta tun laya pile puten anelel jiu tusim ye ta hi hichan hin aki chai tai muntina ka sopik sangam na bon chawen damsel tawin avelin ki mu to ki theni divin ka channel jong nungsi te ne na subscribe pe divin ka hin ti me ka ki paile ta cha nu le ta cha paten phải phung xuống in sự lăng đã tung kín